Dzisiaj kolejny dzień otwierania boostera Pitch Black. Zobaczymy, co nam dzisiaj wypadnie. Dzisiaj mamy booster z Chandelurem. Jakby to tu utworzyć. Z tej strony się da. No nie da się, bo ciężko jest. Chwila. Dobra, przerywam tu z drugiej strony. Zobaczymy. Przerywamy kodzik dzisiaj z Pikachu. Tu macie kod. Kodzik dla was. No i zobaczmy. Jedną kartę przekładamy. No i zobaczmy, co dzisiaj. Dobra. Energia. Sheldon. Mabosstiff. Slowpoke. Kolejny jest Tropius. Bardzo ładna karta. Gwyn. Teraz mamy Hitrana. Kolejny jest Seeking. Kolejny jest Pikipek. Kolejna karta to Seeking. I ostatnia karta Mega Excadrill EX.